SMBC 7 Television yet ba ne woto wakato tɩ d kibe ne moor wakat la woto ne tɩ d na n taas yãmb d kibe zurada la woto ne sok wa tʋʋm noorã sẽn maan mota wa assurance ad b ratame tɩ tʋmd n tar zĩnd b sʋka ne rɩɩmde n ba sullã b sẽn boond tɩ ina marame ketame tɩ b zĩnd ne taab n na n sõs ne taaba na yɩl n kõ taab vẽenem tʋʋmdã zugu d kibe wã pʋgẽ d na wa n dɩk vẽenem n taas yãmba. Ad wẽndo ning b sẽn boonde tɩ goma Zeezi Kirist yelle b yãnesame na n pʋʋs Wẽnnaam barka b kũunã zembala b sẽn kõ b yʋʋmdã pʋgẽ wã yaa sẽn tũ ne bark pʋʋsg mensa d kibe wã pʋgẽ d na wa tɩ rɩka vẽenem n taas yãmba. Ad d kibe wã zaabrã d na n paama sõsd n taaga yaa Monsieur Mohamed Kõngo bãmb yaa sul ning b sẽn boonde tɩ kaska be ya fa taoor soaba yaa bãmb la tõnd na n deege ne waoongo. Zaabr kɛɛmã. Laafee nan tɩ d wa tɩ paam bãmba n wa tɩg n sõs ne bãmb n paam vẽenem sẽn ket ne wa leebga yɛla la koeesa taaba d na n deng wa rɩka d kibe zura ra sẽn da taasd yãmb n wegs rẽ n taas yãmba tɩ d wilgdame tɩ sok wa tʋʋm noorã sẽn get montɛ wa assurance yelle b ratame tɩ tʋmd n taa tõog n zĩndi ne rɩɩmde n ba sullã b sẽn boonde tɩ UNAM sã n yaa ne sʋka b sẽn data yaa tɩ b tõog n wʋm tʋʋmdã võore la b tõog n koglge rɩɩmde n ba bõn-zomdse b kẽna wɛɛngẽ re ketame tɩ rũnnã b yõgna sõsg woto ne taab sẽn na yɩle n tõog n vẽneg bãmb tʋʋmdã sẽn yaa soaba tɩ rɩɩmde n ba bãnge d tʋmd n taaga Fati Sankara b maana kaseta zugu. Sokwa sẽn yaa tʋʋm noor sẽn get bõn-zomdsã assurance yelle b yãka yam na wa ne lusɔrem kõ Burkina Faso reemdɛɛmdba la yaa sẽn kẽed ne bõn-zomdsã zãabã wɛɛngẽ yaa rẽ n kɩte tɩ sokwa taoor saba tall sõs yalenga ne Burkina Faso yĩn-yɩɩndba sẽn tigim taab sulla ning b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ inam la sõsgame yaa sẽn na yel n vẽneg reemdɛɛmdba bãmb yãmb yãkrã la reemdɛɛmdbã sẽn wa n kelg sõsga woto wã b wilgame tɩ sokwa yam yãkrã yaa sõma bala na sõnga bãmb wʋsgo ne bãmb bõn-zomdsã zãabo. D kelg reemdɛɛmã kisto kẽebre sẽn yaa UNAM ned a yembre ne grand docteur sẽn yaa sokwa ambassadeur. Tõnd tara sĩnoogo wilg tɩ yaa ned a yen na n dɩk togsgo n tẽeg reemd yãmbã yelle n na n dɩk b n naaga tʋʋmdẽ tõnd me na yãa pipi la woto tɩ yaa ne yel-kãensã tall wilgdame tɩ nebã n zĩnd ka wã b wʋmame b sakame b na n tũume yɩngame tõnd na n togsa nebã paase a tɩɩrem ka tõog wa fãa tõnd na n togsa nebã paase tɩ nebã tõog kẽ t'a kẽebã tara yõor n tõnd. A yõoda tõnd sẽn tigs taab rũnnã n na n gese tõnd a tɩs rãmbã na n maana wãna tɩ tõnd ra leb n paam problɛm sã n ne wala assurance rãmbã wɛɛngẽ d na n maana wãna donc tõnd paama solution rũnnã ne sokwa parce que tɩ bõe tõnd na n maana sẽn boond tɩ groupe tigs taab wʋsgo a tɩ rãmbã yɩ wʋsgo zĩiga yembre n tõog n dɩk na kẽndre tɩ b yols ligd ninga au lieu tɩ tõnd wa yembre tɩ yɩ tooga tõnd na n wa wʋsgo sokwa na n dɩk sika ligda t'a tõog yɩ bũmb tɩ n yols tõnd vɩɩmã n le paasde tõnd concert dãmbã tõnd sẽn na n maane wã sokwa na yãag sãn mikame tɩ f concert yaa bũmb organise t'a tar yõodo n tõe n kɩt burkindi kẽng taoore n tõe n kɩt fo a tõog n nas fo sokwa na n yãaga fo tʋb kãng. Y tẽeg yã tɩ n zũ bõn-zomdsã assurance yelle sokwa leb n geta laafɩ wa le paas ne tigms kãsemsã assurance rãmbã yelle. Sũn ning b sẽn boonde tɩ association amira talla sõsg ne kibɛ kɩtbã la yaa ra ninsi b sẽn yãk tɩ yaa kom-pugl ra tɩ boond tɩ journée de la jeune fille wã yaa yẽnda sõsga la b sõs yã ne kibɛ kɩtbã sõsga pʋgã wilgame tɩ ra bãmba yaa ra yaa b sẽn boond kom-pugli wã tɩ b wa tɩ b naag taaba n tõog n sɩd fo kall n zab ne kansɛɛrã sẽn yõkd biisã n leb n paas kansɛɛrã sẽn yõkd rogsã rẽnd b bol kibɛ kɩtbã wilga ra yaa sẽn na n yɩ wakat la ninga la tʋʋm nins fãa zãn kɛpɩ sẽn na n tõe pʋgẽ n kẽ d tʋmd n taaga Madinatu Wedraogo bãmb n maan kaseto Amidu Zãngo n wata zug n na n paas tõnd vẽenem. Ad association amira ya association paal sẽn na n doge la association kãngã raab ya bõena yaa sẽn na yɩlẽ tɩ kom-biisã tẽb n yidgi sẽn tɩg n tɩ yɩɩda kom-pugliyã yaa rẽ n kɩt tɩ sulla nebã yãk yam tɩ wɩ marsã sẽn wat n ra tɩ pagba daarã bãmb me na n kell n bẽde n maan b daar toor zalle n boond tɩ les journée de la jeune fille rat n yet tɩ pʋgsadbã bẽ daare. Bɩ d kẽng n tɩg n kelga Diamilatu Diallo tɩ bãmb yaa association Amira taoor soaba. Tõnd tigla taaba na n lutter contre le cancer du sein et du col de l'utérus, parce que tõnd yẽndame tɩ moasã jeune namba ka mi cancer n dat n yeele cancer du sein. Fo sãn gom neb cancer du sein, b solgdame, b yetame tɩ non, yaa pagb yelle, yaa pa rap yell ye. Pourtant cancer a meng n be wotone wã, tõe n taa nebã fãa. Cancer du sein tõe n taa rapa, tõe n taa pagba. Donc mam boola nebã fãa tɩ b wa tɩ d paam n gom yel-kãngã gomd, n paam n gom maladie namba goma, surtout pagba maladie wã. Ad sẽn tõe n ta pag rũndã, tõe n taa rao me. Cancer du sein tõe n ta paga, tõe n taa rao wã. Tõnd tara activité na n yɩ du 7 au 9 mars. 7 mars tõnd na n yiime n kẽng école na n bʋa n tɩ gom ne jeune namba, yeel b tɩ b malg n sõe b menga, b kẽng log tɩɩr n tɩ maan n dépiste maa tɩ b autopalp b menga. 8 mars daare tõnd tara formation namba. Formation yaa 100% gratuit. Sẽn data soab bala inscrire da menga la wa suive na n yɩ coiffure pʋga, yɩ maquillage, na n bãng n maan serviette hygiénique n maan to-to-to, ne safan koomã n maan to-to-to, ne marketing, parce que marketing a rɩka ampleur masã. 8 9 mars daare tõnd tara concert la. Tõnd concert a yaoodame, yaa kobsi naase ne tusri. Yãmb yaoodame n wa gee concert, mais tõnd datame n dɩk ligd kãngã fãa sõng neb la ninsã n pa keema n tar cancer a rãmba. Donc mam boonda yãmb fãa tɩ y yɩ tɩ d paam n maan yel-kãensã tɩ yɩ sõma, parce que cancer a rũndã a rɩkda ampleur. Dẽn rũndã sã n na n gese pʋgsadba zu-loees yaa wʋsgo sẽn kẽer ne wala b laafɩ wã wɛɛngẽ. Biisã bãas bee beene, pʋglmã me bãase mi n bee beene. Rẽnd b na n dɩka sagls buud toor-toore n taas kom-pugl tʋʋmda wankate sẽn na yɩl n tɩ ned kam fãa tõoge n kogla menga la a gũusa menga tɩ bã-kãensã ra wa paama ye. Tʋʋmdame yaa marsã kiu rasmã yopoe na n tɩg n tãag marsã kiu rasmã wae, yaa Canal Olympia wagdgo. D na n goma bark pʋʋsg yelle tɩ wẽnd-do-kãngã yaa b sẽn boonde tɩ temple de témoignage goma Zeezi Kirist yelle. B yãnesame n na n maan Wẽnnaam bark pʋʋsgo mensa, yaa mens kãngã pʋgẽ la b pʋʋs Wẽnnaam barka kũunã fãa b sẽn koba a yʋʋmdã pʋgẽ, la b leb n kos sõngre ne yʋʋm ninsi sẽn watame. Yaa be nog-sakã pʋgẽ, arrondissement piigã pʋgẽ la b maan yã pʋʋs kãngã. Tʋmd n taag Daooda Yameego, bãmb n maan kaseto n na n paas tõnd vẽenemã zugu. Yaa Wẽnnaam yɩɩla saooga la kaset buud toor-toor kũuni n leb n paas rɩɩb la poe ne taaba. Yaa temple de témoignage goama Zeezi Kirist yelle sẽn yãkd yʋʋmd yʋʋmdɛ n pʋʋsd Wẽnnaam barka nin-bãn la ninsba b sẽn maan b vɩɩmã pʋga. Yaa vʋk piila yembr soaba la wotone d kelg pasteur Sylvain Zãngre. Yaa tɩ Wẽnnaam maana bõn-kãsemse, Wẽnnaam maana bõn-neeba, Wẽnnaam gũu tõnd, Wẽnnaam kogla tõndo. La tõnd mim tɩ bũmb ninga fãa tõnd sẽn maana ka tõnd meng pãng, yaa Wẽnnaam sõng tõnd tɩ tõnd tõode. Yaa tɩ wakat sẽn looge tõnd yaab rãmbã ka tõog n sõng menga ne b kanga wala b sũur ye, yaa Wẽnnaam nengã vẽenemã yãaba la tõnd me ne a Zeezi Kirist sʋʋre tõnd lubda d bɛɛba la tõnd tõodame. Dẽ bark pʋʋsgo a wata ne bũmb wʋsgo zẽkre pʋʋsda Wẽnnaam barka bũmba fãa yĩnga, m le pʋʋs Wẽnnaam barka m sõngdã me yĩnga, a Zeezi maasem yĩnga. A leb n yɩ wankate n na n kõ tẽedbã tɩ ned fãa na n kolg n maan kaseto yʋʋmdã pʋga bũmb la ninga sẽn paame. A Lidi Zãngre. Vraiment tõnd pʋʋda Wẽnnaam barka, tõnd ka rat n yɩ zĩ-beoogrã me. Wala mam biimã pʋga mam yẽnna bõn-bãn wʋsgo n maan mam biimã pʋga tɩ mam tõe n pʋʋs Wẽnnaam barka. La tõnd sẽn le tarme yaa d bõn Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le kong keng b tʋm-tʋmdã pãnga tɩ sã n le be yĩndaare bɩ tõe n ket n pʋʋs tõnd yĩnga tɩ Wẽnnaam malga tõnd yɛla n kõ tõndo, a Zeezi maasem yĩnga. Ad wẽnd bark pʋʋsg kãngã yɩ wankatɛ pasteur namba sẽn yals n na n kos Wẽnde Burkina Faso na gãad laafɩ. D kelg pasteur Sylvain Zãngre. D pʋʋsa Wẽnnaam n kos Wẽnnaam Burkina Faso laafɩ wã yĩnga. Bala laafɩ sã n ka yẽ, bũmb baa fɩ ka tõe n maane. Tõnd sẽn tigim taabã tɩ laafɩ sã n ka bee nedbã ka na n tigma to ye. Yaa rẽ tɩ tõnd dat n kos Wẽnnaam mi tɩ Wẽnnaam zĩnda ne yĩng la tẽngã. B sã n zẽk b koɛɛ, b sã n tẽeg b nug sobg ninga ninsaalb sẽn yet tɩ sãama moa maa na n malgame. Yaa tɩ bãmb sã n kẽngda yaoog pʋgẽ tɩ ned zẽe ne Zeezi tɩ b yeela t'a yik n yi, Burkina Faso me na n yik n yɩ ne laafɩ. Burkina Faso na n paama loekre. Tõnd pʋʋsame la tõnd tẽeme la tõnd na n sɩd yã loekre a na n piidame ne a Jésus Kirist yʋʋre. Amen. Wẽndo temple de témoignage goama Jésus Kirist yelle adb kõ nin-buiidã fãa fa sɩ-sɛk vẽere na a vũk piila yiib n soabã tɩ b le yek taaba n pʋʋs Wẽnnaam barka nin-bãnd la ninga b sẽn maane nin-buiidã vɩɩmã pʋga. Wẽndo temple de témoignage goama Jésus Kirist yelle a da bɩ bendg saka pʋga yaa wagdg arrondissement piigã pʋgẽ. Zaame nebã sõor yaa wʋsgo kõn bãng n bilg sõor n zẽk b noor n kẽng ye kugr sẽegẽ yaa pʋɩ-tẽnga kuri tẽng soolmã tɩ yaa karen-biis sõore sẽn ta bãmb kobs sokpela pisi n karme kʋrãna sɩ-wagal la n taase tẽngã rãmb leb n paam miis paalga tɩ paka kulemse fãa yɩ zaame e tʋmd n tag Abdulay Kẽnda bãmb maan kaseto. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kugr sẽegẽ yaa tẽng ne buiidã sẽn sɩng n mi sẽn kẽed ne lislaangã wɛɛng yʋʋmd fãa yaa karen-biis sõor zembale n karemd n taasd tẽn-kãngã pʋga rõnda yʋʋmdã karen-biisã sõora taa bãmba kobs yopoe la pisi sẽn karem n taase la sẽn le tũud ne nin-sõm sababo tẽngã le paama arzũm mispaal n paasme a Shɛk Seydou Maɩga yaa bãmba la karen-saam-dãmbã taoor soaba. Yaa alkur'an kẽenga la Wẽnnaam wao tõnd kamba la tõnd yapa la tõnd pagba la tõnd karen-biisi n kõb alkur'an tɩ b karme tɩ kẽb yãadẽ wã karen-biis sẽn ta karen-biis kobs sopoe tɩ b tigim taab n na n maan doaaga n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bark alkur'aana la Wẽnnaam leb n gãlg Burkina Faso bãanem yaa miisrã yãmb ne wã arzũm miisre n da pʋʋsdẽ la Wẽnnaam maaname tɩ d yaoa yembre n lolem Saudi rãmba n paam ned sẽn yaa maan neer soaba t'a wa n wa mi miisrã n kõto d boond nebã fãa gilli tɩ b wa tigim taab tɩ d maan doaaga la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam galg Burkina Faso wã n kõto. Sã n da ges karen-biig neng fãa zugu sũ-noorã beeme sẽn wa n tɩ yɩɩda a nin-wao ning b sẽn paam sẽn kẽed ne nin-buiidã sẽn yi wen-vɩsã naas zãng wotone wã na n wa yals bõmba karengã saadga karen-biisã saadg loogr poorẽ moẽmba buud toay-toaya b ninga karen-biisã doa Dr Alid Sãana la tõnd pẽneg zĩ-kãngã. Alkur'an ne ning sẽn gãda fãa a zẽkd f lame n dʋgsa dar-gɛɛg wã fo sẽn yɩlemda la palmsda fãa a paasda noosem Kur'an yãagd fo n tɩ kẽ n gãnd fo kabr wã yet tɩ b gãneg fo n dogd d pʋʋsda neb nins sẽn paam alkur'aana neb zu-noogo. Sẽn yãag b tʋʋmdã sõor da yaa wɩsgo d pẽnega wogdg naabra zãag naabã pʋlmã Alagi Ibrahim Kɔnda la Alagi Mikael Soore. Tõnd yaa mo rog mik na namse yãmb sã n le gese sa tõnd yaa kirist nebã la b sã n wa ra kirist neb ne moog naaba tɩ b wa na a tʋʋmdã paarẽ n yel tɩ karen-biisã tõog n yɩ wilgdame tɩ yaa ye kolle la a sẽn karemd koam nins sẽn yit rũndã wã n rat n wilg be tɩ bãmb me sã n yi n wa na n tɩ paam zĩig sẽn tʋm b na n tɩ lebg limaamba bɩ b na n maal waazo rãmba bɩ b ra welg nebã ye. Tʋʋmdã yaa tõnd tʋʋmde tɩ b wa ree tõnd n tʋmde rẽnd tõnd n yik pĩnda tɩ b ra wa tʋm n bas tõnd ye rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam maana naam tɩ sẽn zebs tɩ waazo maoluud dãmba yãmb na n mikame tɩ d bɩ a taoore. Kugr sẽoog n ka yaa mam karen-saam-dãmbã karen-saamba la ka. Communauté musulmane na taoor soaba Alagi Musa Kɔanda b sũur yɩ noogo ne moẽmbã sẽn dɩk na kẽnd ninga n na n yik n wa yal selle n maneg yella wotone wã tɩ b vɩlg n kõtba tɩ b fãa naag pʋʋsgo n togl tẽngã taoor dãmba kugr sẽegẽ sẽn sɩng ne a Shɛk Gebre Maɩga Awal sẽn tĩim tẽn-kãngã tɛk n sa b paasa lislaangã pãng tɩ sẽn ta yʋʋm kobg la pis-tãab n dogl wotone yʋʋmd fãa yaa karen-biis sõor sẽn yɩɩd kobga n karemde n taasdẽ. Sheikh Mohamed Basiru Gansonri tigma moyem ka tek biisgẽ yɩ sibrã sẽn loogã b maana nabiyaamã rogmã tẽegre yaa pʋgẽ beene la b maan doose n kõ tẽngã zãadba b maan doos n kõ sodaasã ne VDP rãmbã ne nin-buiidã la b leb n gomame sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã yɩ bas tɩ loog rãmba sugr kõtba la b tõog n vɩɩ ne taaba wala sẽn zemse e tʋmd n tag kuba kẽem tori bãmb maana kaseto a Sidiki Kabre wa t'a zugu na n paasd vẽenem. Ad yaa Gãana Sheikh Mohamed Basiru Gãn-sõngre sẽn sigli N na n tẽ nabiyaam dogem sẽn tõog ne gãana wotone wã seka wilgda nebã gãana nafa la a ziirã sẽn tɩ da zĩig ninga. Yaa bũmb tõnd sẽn dogã pʋgẽ n yik n leb n karem n mik tɩ yaa bũmb sẽn tar yõodɔ ne zamaan namba la ãdem-biisã b dũniyã manegre la b laasrã manegre. Rẽ n kɩt tɩ tõnd yãkd yaa n leb n wa sigla wagd ka yʋʋmã naas soab la woto tɩ tõnd maanda biisg n tɛɛrã wã pʋga n tẽegd Wẽnnaam yelle la tẽegd yemsã b na ga taaba kõmba wud na manegɛ nebã na zems taaba nebã na yɩ sugr dẽmba n yɩ bas tɩ loog rẽmba. Bala Mohamad rasulullah zʋgda ned woo ned sẽn tõog n wʋma n dɩkɛ n tʋm fo sẽn yaa soab fãa gill fo paamda fo wã. Dɩl gãana b sẽn sigd wotone wã Sheikh Mohamed Basiru Gãn-sõore n leb n paas nebã sẽn yi wotone tɩ b na n maan gãana b talla doose la b zẽgs pʋʋsgo la a fɩ na leb n wa Burkina Faso. Rele yɩ wakat me Sheikh sẽn bool Burkina Faso nin-buiidã gilli tɩ b yɩ bas tɩ loola sugr dãmba d ba yirã yĩnga. Bɩ d paama Sheikh Mohamed Basiru Gãn-sõore n leb n paas sãab basem yem naabã tigre. Tõnd sẽn be zamaan ninga zamaanã rata zems n taare la sugri. Rẽ n kɩt tɩ tõnd yãk rõndã tɩ tõnd rõndã koe zugã yaa nebã n na zems taaba nebã n lãag taaba n yɩ noorã yembre n bãng b sẽn yɩ wã la b bãng b sẽn debdẽ wã. Yaa wãnda la tõnd yãk rõndã koe zugã tɩ nebã ga taaba la b le maan sugri la d na n maan doos n kõt zamaana la d kõt zamaana kõmba la zamaan zemsã gilli tɩ zamaana gãand laafɩ la zems zamaana kõm ne taaba. Tɩ b sẽn moon dũnnã wã yet tɩ b ratame tɩ buudã wa tɩ b le zĩnd ne taaba n gos doose Burkina Faso na gãand bãan pʋgẽ n gos doose tõnd tẽngã sẽn yɛ bas-basã bɩ a lebg laafɩ n gos doose tɩ tẽngã naab sẽn tʋk zɩɩbã bɩ a tõog zɩɩbã n gos doose tɩ neb nins b nug sẽn ka bʋgsã bɩ bʋke tɩ bala sasa ninga a talemdame wata ne mosɩ buud toor-toore rɩl yaa rɩ fãa sẽn lagem taaba la tõnd me paam sore ned zu-soab dãmbã fãa na a taab ka na n na n zelemde na n na n noore Wẽnd la rĩm dãmbã pãnga Wẽnd la tõnd zu-soab dãmbã pãnga tɩ d yãaba neb gosgã tɩ gosgã pis. Sheikh Mohamed Basiru Gãn-sõore b boola Burkina be me fãa gilli tɩ b ga taaba. Dɩl yaa wotone tɩ b na n kʋms tʋʋmda n leb n kõ taab vẽere a ne gãana to. Sã na n yel n tɩ bugmã tõog n sek sã ne tẽmsã tãab nins sẽn be AES pʋgẽ wã ad bãng mitba sẽn be tʋʋm ne la nins sẽn getba bugmã tʋʋmã yɛla zĩnda ne taab woto na n sõs ne taaba n bao yel-tɩɩmã zugu. Yaa re tɩ février kiiga rasem pisi na n tall n tãaga rasem pisi la yiibã rũndã woto b zĩnda ne taaba n na n bal zu-leesã toor-toor n gese la b ges bõe la b na n maane tɩ kʋʋrã wã tõog n seke. Yaa rẽ n kɩte tɩ wilg tɩ b na n luglga zĩis toor-toore b boond tɩ centrale d'énergie rãmba sẽn na yɩl n tõoge tɩ kʋʋrã wã tõog n seke tẽmsã tãabã sẽn be AES pʋgẽ sẽn yaa Burkina Faso, Mali la Niger. Y tʋmd n taaga Micheline Zõng maana kaseto la a Gismaila Rabo bãmb n na n paas tõnd vẽenem tɩ yɩɩd wotone. AES tẽmsã tãabã Mali, Niger ne Burkina Faso wʋma taaba n na yele n naag b kʋʋrã wã pãng wotone tɩ sek nin-buiidã raabo ne tʋʋm ne wã n tɩ yɩɩda wa lozin rãmbã bãngdbã sẽn zĩndi rasmã tãabo wogd kaan wã b gãnega wotone n wuni tɩ tẽng ninga sẽn wa n tar kʋʋrã sõma a tõe n yãkame n kõ tẽn yak wotone n be AES tẽmsã sʋka. Yaa wotone la a Suleman Wedraogo n yaa Burkina Faso kʋʋrã wã tʋʋm noorã Sonabel la taoor soaba n wilg yãmb. Yãmb sã n kẽng Niger tõnd tara wala charbon be sãn dɩk charbon wã n na n maan bugmã Wẽnd sakr poore a na n taa nebã a ligda lebg n yaa põ-põ. Yãmb sã n dɩk wala Burkina tõnd tara wũntooga sã n dɩk n na n lebg tɩ lebg bugum tɩ lebg kʋʋrã a ligda yaa põ-põ. Yãmb sã n kẽng wala Mali koom beebe n tõe n dɩk n wẽneg n maan bugmã koomã bugmã me yẽ me ligda ka tʋlg yaa toog woto ye la tõnd sẽn gesã belame tɩ nug-bi yen ka wʋkd zome tõnd sã n naag taaba n gã taaba tɩ Nigelec EDM ne Sonabel gã taab n na n sõng taaba n na n wẽ bug wilã ne beooko bug-rooda bɛd-bɛda n na n modg tɩ kʋʋrã wã sẽeg n kẽ we-biisã naada fãa Wẽnd sakr poore yaa bũmb n na n naf tõnd nin-buiidã. Bug-wila tõnd sẽn yet tɩ d na n wẽem wã a lame tɩ tõnd wẽ bug-will n tɩ tik Niger wẽ bug-will n tɩ tik Mali tɩ kʋʋrã sãn be Mali bɩ a tõe n yi n pʋɩ Burkina n kẽng Niger kʋʋrã sãn be Niger bɩ a tõe n yi n pʋɩ Burkina n kẽng Mali. Donc tõnd sãn maan woto yãmb mikdame. Tɩ tõnd naonga kolgda weoogo bala tõnd tõe n sõnga taaba. La mikame tɩ tao tɩ AES tẽmsã tãabã b fõo n yi n bas CEDEAO wã wotone wã b ra bee tʋʋm zugu n yaa projet kẽnga CEDEAO wã pʋgã n tũ ne kʋʋrã tʋʋma yẽ soaba na n maana a wãn mosã kiba kɩt basoka Suleman Wedraog wotone. CEDEAO sẽn dag n get projet ninsbã wã bãmb dag n malgdame n na yɩl n tɩ projet rãmbã kẽnd sõama la ratame tɩ bãng ninga sẽn bɩ CEDEAO wã yaa tõnd tẽngã kamba n naag taaba ne CEDEAO tẽnsa taaba kamba n naag taaba n zãad bãn-kãnga n na n dɩk n malg tɩ projet rãmbã fãa kẽne. AES tẽmsã b leb n yãka yam n na n kos sõngr wotone n maane kʋʋrã ro kẽeng wotone n tũud ne uranium pãnga tɩ boond tɩ centrale nucléaire. Suleman Wedrogo leb n goma yẽ soabã. Tigsiga Rahma tãab la b zĩnd yaa waood kaane wingame tɩ b wʋma taaba b na n dɩka sɛba kõ mosã minsd dãmbã n lagm n be tẽmsã tãabã pʋga ned fãa wilga taoor soaba wa premier ministre rãmbã ne tẽmsã taoor dãmba. Association la cohésion sociale sẽn be zãngo ad b regla Marakana yʋʋr sẽn boonde tɩ Marakanal social cohésion sociale sã yaa ne Marakana kãngã b sẽn deglg wotone équipe sõor sẽn ta bẽn 14 n tɩ taab yãado la final la yɩ dimanche sẽn loog la b tõog n maane ad yɩ zãngo saka pʋgẽ tɩ b nan taaga Sidiki Kabre bãmb n maan kaseto. Yaa bia yembr la zaalem la Tijani FC sẽn tõog Black Star sẽn dũu ne yĩn-wɩsgrã reem sẽn yaa balle sũur ninga b sẽn boond tɩ cohésion sociale la sẽn be zãong soolmã sẽn sigli bɩ d paama Sayid zãngo tɩ yaa bãmb la FC Tijani sẽn yaa paamda capitaine ne. Sã n sɩda tõnd sũurã ne tõnd n paam n participer final la sɩda tõnd n dike la y a pas eu de perdant, voilà, tõnd fãa yaa gagnant rãmba yaa jeunesse burkinabé wa n gagnéde. Sẽn sigd b tʋʋmdã wilgame tɩ pa kom-bibiisã tõba lamba taabã la yella yaa ma-biilem nonglem ning sẽn na n zẽk kambã ne taab sʋka n noom bãmb n yɩɩda d leb sẽn sigd bala wotone wã yaa tɩ tʋʋmdã tall la ba-yãkda tɩ yaa Ibrahim Zongo tɩ b wilgdẽ tɩ b sũur yaa noogo a ne tʋʋmdã sẽn vɩɩ laafɩ wã. Vraiment, maana rɩɩmã rɩɩmã sɛɛ ne laafɩ rɩɩmã wilgame laafɩ no-koeemd ka zĩndi wʋng ka zĩndi b sẽn tall n nonglem ne mam menga b talla nonglem ne taaba tɩ yaa neer yɩla bũmb manega ned yapa la d kẽendame la d yap la tɩ n pa woto kotame tɩ bãmb me yẽnd woto. La cohésion sociale sẽn yaa kom-bibiisã sul sẽn be zãonga yaa tɩ b sẽn sigd bal la tõa wotone wã yaa l'équipe 14 kẽ tʋʋmdã pʋgẽ hal n wa tɩ tãaga tõa baasga b sẽn boond tɩ final la wotone wã l'équipe ning sẽn yɩ paamda ra tɩ tɩ FC Tijani b paama sã ne balle bal la futu n leb n paas kũum bõnega taaba. Black Stars sẽn wa yiib n soaba bãmb me paama bal la futu del tʋʋmdã sɩnga neer n tɩ baas neere tɩ b le pʋʋs taab vẽere a ne rɛɛm sẽn wẽnda wotone buudu. Wad kibe wa sɩngr d wilgame tɩ d na n paama sõsd n taaga monsieur Mohamed Kongo bãmb la d na n deege bãmb yaa sulb sẽn boonde tɩ kaska bf taoor soaba leb n pʋʋse la ne waoongo y sõs laafɩ rũndã rũnnã lebg bee nugã bʋgo monsieur Mohamed Kongo. Sɩda tao tõm lök yãmb sokrã na n deng n pʋʋsa saba n doogã rãmb gilli la n pʋʋs tẽngã taoor dãmb ne poorẽ dãmb gilli ne VDP rãmbã ne sodaasã n be tẽngã weoogẽ wã n tʋm-tʋʋm ninsã wa n segdã pʋʋsr la fãa gilli yaa sɩd tɩ rũndã yãmb mim tɩ lebga wɛɛngẽ tõnd be wakat ninga n yaa tãsb n soolg wakato yãmb mim tɩ wakat kãnga yãmb pa tõe tɩ yãmb leebga tõe n wẽneg wa wakat ninga yaa laafɩ wakat ye kɩtame tɩ tõnd fãa tõnd sã n zĩnd ka yaa yeel tɩ loeebga yaa saba d na wa yaga zɩd n bilfu la d miime tɩ wakat sẽn wate tõnd commerce na n kẽnga taoore n yɩɩd wotone kɔa sõna ka ne rũnnã yẽ bon ça va un peu mais ka naana ye. Yãmb sẽn gomdã yaa wa zu-lees n be tʋʋmdã wã wa yaa bõe zu-lees n be be? Bon, zu-leesã yaa wʋsgo yãmb mem tɩ baa sẽm sã n kẽng wala n kẽnd ne wala tõnd entreprise rãmbã wɛɛngẽ wa tõnd sẽn me n paam wa gouvernement marché rãmbã meng n mi n tɩ tʋm n sɛ wã sa sã ninga yel n tɩ paam tɩ bɩ facture dãmbã menga mi yaa toogo voilà. Donc tõnd dat n kosa wa tẽngã taoor dãmbe tɩ b ges yel-kãng wɛɛngẽ tɩ parce que tõnd me sẽn deesd teere zĩig ninsbã wã tõnd sãn paam ligrã rapidement wilgame tɩ ligrã na circulerame wa commerçant sãn tõog n deeg ligd n sɛ fo sẽn da tɩɩda zĩig ninsbã wa zãma bãmb fãa sãn deeg ned fãa na lak n yaood tʋʋm kamba donc tɩ tõnd dat n kosba zĩ-kãng wɛɛngẽ wã tɩ b sã wa tõe n yẽg n yẽgse. Tɩ bɩ b yẽgs tɩ ka rẽ ka naana ye. Yãmb yaa lɛɛba lebg la y tʋʋmde rĩnga yãmb tara basem yam ne AIS bɩ? Bon, zĩ-kãngã d tara basem yam wʋsgo ne AISã, parce que tõnd meng sẽn wa n ne AISã n dɩk no-kend ninga wã, tõnd mimd Wẽnnaam sakr poore tõnd tʋʋmdã na yɩ sõama. Tɩ bõe tɩ m yeel wotone, yãmb mim tɩ noor wʋsgo tõnd yita ka n kẽnd n daad tɩ tɩɩda taab tẽmsa taaba n wat kaa ne noor wʋsg n koosd n dogd d yõodã. La tõnd mengã mim tɩ wakat kãngã yãmb sẽn na n lebg n da y tẽngã teed meng lebg n koosa, yẽ importance menga a yɩɩda yãmb yit n kẽnd n daad zĩisa taab n wat kaane wã. La AES no-kẽnera yãmb sã n gese, b ratame tɩ tõnd mengã fãagd menga wala tɩ tõnd da kẽnd n dɩk ligdã n kõt nebã la tõnd wat ka le yãbr wakat la wakat fãa wã. AES raabã yaa tɩ tẽng fo sãn tog n be tẽng ninga fãa, zem tɩ be Mali, be Nigɛre, fo be Burkina kaan n sɛ, lig ninga yãmb sẽn tõnd sẽn dɩkd n yiisda, tõnd ne taab na lebg surk ligda ne taaba, tõnd na le fabrik teera lebg n daa ne taab, lebg n koos ne taaba. Wakat kãngã tẽmsa taabã mosã na n yit tẽmsa taabã wat n daa tõnd teera. Wakat kãngã tõnd na commerçãmã mengame tɩ yãmb tɩ tõnd na n paam ligd menga plus n yɩɩda. Wala la yãmb mim tɩ tʋʋm sengr me a ka tõe n yaa naana ye. Wala donc a na n yɩ toog bilfu la tõnd mim t'a sãn wa rɩk n sa a yaa sõma. A yɛsame yãmb sãn le ges n maan lancement moderne ninga wã, a le kõta Afrika meng woto ne zu-zẽkre, a le wilgda Afrika wen-vɩɩsã naasã gilli tɩ b bãng tɩ nasaar dãmbã da wa n karem tõnd tɩ ya wa tõnd ned sã nin-sablga ka tõe n maan wa nasaarã n tõe n maana soaba. Or au contraire, nasaar dãmbã meng wa n dɩka bãngrã tõnd yaab rãmbã nengẽ n lebg n tɩ lebda ne bãmb buudã gomde lebg n wa tɩ tõnd n ka wʋm gom kãngã masã be tõnd tẽ ne bãng ninga b wã ne wã yaa bãng sãanga. Donc kɩtame tɩ AES me sẽn fãag mengã yaa sẽn na maan bõe, yaa sẽn na yɩl n tɩ tõnd mengã tõog n paam d soog n mengã hakɩɩka, yaa sẽn na yɩl n tɩ tõnd n dɩt rɩɩb ningã wã bɩ rɩɩb ning me tõnd sẽn n data. Yãmb mim tɩ yãmb sãn ges bala wa tõnd kaana rũnã b sãn na n sõs n ges neb nins sẽn tar b laafɩya ka waoog wɛ. La yaa bõe, yãmb na mikame tɩ yaa rɩɩbã wɛɛngẽ. Yãmb sãn ges rɩɩbã wɛɛngẽ, yãmb sãn ges koabg pʋgẽ n yit kɛɛng wat ka n tɩ tõnd mengã t'a 65 menga la sẽn yit kɛɛng wat wã yaa tõnd ka mi b fabrike b ne tee ninsbã ye. La sã yaa wa tõnd sẽn kood ka wã ne tõnd sẽn gʋʋnd ka ne tee ninsbã wã ne tõnd meng na fabrikd kaane wã, tõnd na n bãngame tɩ tõnd ka tõe n na n fabrik bũmb ka tɩ yaa poison ne tõnd ye. Yãmb pa ne sɩda. Donc a yɛsã walahi a yaa sor sẽn yaa so-sõngo tõnd dat n kell n bor Burkindãmbã fãa gilli tɩ d mim tɩ bũmb sãn yel sɩng moda ninge mim tɩ tẽmsa taab menga n zoe n dat n kẽ a yɛsã rũnã meng woto tɩ yaa zug zoobro. Tõnd le paama kibare nasaar tẽms meng n ka be Afrika pʋg menga b gesame tõnd a yɛsã sẽn dɩk sor ninga n dabrã sɩd yaa fãag menga bãmb menga baood n dat n recopier la tõndo n tɩ tʋm b tẽmsẽ wã, parce que wa wẽgd ninga b wa wẽgd wa tõnd ka wa bãng tɩ occidentaux sẽn wẽgd tẽmsã taabã me yaa même chose. Donc bãmb dãmbã me copie la tõndo n na n tʋm. Donc a yɛsã meng ka na n yẽ zãma kala ka bala kala yʋʋmda sɛɛbo. D yãmb tɩ premier ministre talla sãsg ne le bɛda sẽn be chambre de commerce wã, b sõsa ne le bɛda sẽn be patronat wã sullã pʋga rĩnga no-kẽndrã no-kẽnd sõngo. Yaa sɩda, tõnd n sɩd zĩnda beene la gom koeega rɩnga d ka tõe n explique zãng la d na n zõosa bilfu. Premier ministre n wa beene n wa gom goam ninsbã wã, wallahi a yɩ gom sẽn maag nebã fãa sũy, a yɩ gomde n leb n rassure tõndã commerçant ne tõnd opérateur économique rãmbã tɩ b bãng tɩ tõnd sẽn yet tɩ tõnd yɩ n basa CEDEAO wã tõnd ka na n lʋɩ pãn-komsem pʋgẽ ye, parce que yaa mim tɩ wakat ninga sẽn zĩnd tɩ tõnd wa wʋm tɩ b yet tɩ président dɩka noor tɩ tõnd na yɩ n basa CEDEAO wã, commerçant musgo opérateur économique rãmb musg n gete tɩ ka gũusi bãmb laogã bãmb na n lʋɩɩme, b getame tɩ bãmb na n kẽng zĩigã ninga ka bũmb na sɩngẽ. La premier ministre n wa wã a wa n rassure la tõndo n wilg tɩ bãng tɩ tõnd na lɛɛbdba wo n ka lɛɛbdb wo tõnd sẽn dag n tar wa tẽmsã taabã CEDEAO wã pʋga tõnd sẽn tar sɛb sẽn segd sĩig tɩ tõnd commerce malge b bãng tɩ bãmb lebg n dɩka no-kẽna tɩ sɛb bãmb sãn n ka tõe n paame sɛbã taab la b na n lebg n zems ne tẽmsã rãmbã tɩ b lebg n sĩig. Yãmb mim tɩ ba CEDEAO wã pʋga ka tẽms 15 yaa tõnd taabã nebã taabã sẽn yi wã tẽmã piila yiibã meng sẽn kɩta bãng tɩ sãn na n be be n kɩt n be ne tõndo. Bala bãmb yeelame tɩ sãn mikame tɩ yãmb dat n dɩka wa sɩbg tɩ ya wa commerce wɛɛngẽ wʋsg yeelame tɩ bãmb pa be beene. Donc wilgdame tɩ tõnd ket n tara favɛr wʋsgo n yɩɩre yaa la premier ministre wa n dɩk no-kẽnda n gome. Bũmb me le important beene yaa bõe yaa tɩ wa rassurame tɩ chambre de commerce ne tõnd patronat wã b vẽnega b sũ-noor hakɩɩka n wilg tɩ bãmb na n yãaga tõnd boko tẽngã taoor dãmba tɩ b tõog n pid projet ning bãmb sẽn dɩka, parce que yaa mim tɩ tẽngã sã wã been tɩ tẽngã opérateur économique rãmbã saka yetɩ b na n yãaga tẽngã ne a sẽn be no-kẽndã ninga zugã yaa sẽn sa. Yãmb le mime tõnd le yɩ CEDEAO wã ned fãa miime tɩ ka le be yamã yiib ye, bala sãn na n dag n tẽed pĩnnã tɩ CEDEAO n ket n be wã a ba sã wa kẽng tɩ naamã sã wa ka tõog woto bãmb ket n tõe n maana woto la rũndã nebã fãa naag taab n bãng masã bala tɩ naam ninga n bɩ wa yaa tɩlɛ tɩ tõnd tõoge n dɩk naamã sore n yãa naamã tɩ naamã tõog n kẽnge. Donc chambre de commerce ne patronat sẽn goma, en tout cas a yaa sõma la tõnd dat n paas bũmb ninga beene. Yãmb mim tɩ naabã rag n wa n boola boko tõnd bãnk rãmbã sẽn be Burkina kaanẽ wã n wilg-ba tɩ tõnd tẽngã kaanẽ wã tõnd commerçant bõonegã b ka tar ligd n tʋmd ye. B sãn kẽng bãnk wã n na n tɩ rɩk ligd n na n tʋme condition ninga sẽn bɩ beene tɩ tõnd tẽ dɩk ligdã menga tõnd commerçant bõonegã ka tõe n tʋm ye. Tẽngã naabã ra dɩka no-kẽndr yẽ bãnk rãmbã yetɩ b tõog n yẽgse b taux d'intérêt rãmb la b ge organisation wã tɩ b tõog n maane la depuis lors tõnd na pa paam kibar ye. Donc tõnd dat n kell n tẽega tẽngã naaba tɩ yẽ n gom gomda tõnd nota gomda sẽn tẽ n bĩngi tõnd datame tɩ b lebg n tẽ bãnke rãmbã tɩ b tõog n yolo tõnd paam ligdã n tʋme tɩ tõnd ka tõe n paam ligd n tʋme. Koɛɛ sẽn na n baase yaa bõe? Tõnd koɛɛs n na n baase dat n na n kosame tɩ yãmb mim tɩ rũndã yɩl tɩ tõnd commerce me kẽng taoore tõnd sõm n gada taaba tõnd sõm n dɩka tõnd taab yell n maan tɩ yaa d fãa gil yelle la mam da kotame n nong n tɩ wala bõ tõnd fãa la m bot tɩ partage wã tɩ gũbg tõnd fãa zãnga n kõ tõnd wa formation la formation mam n ne n na n propos bũmb la ninga. Yãmb mim tɩ bala mam zĩnda Chine mam yã Chine développement sẽn kẽnd moda ninga rapidement ba yaa un mois tɩ b tõe n recruter partage rãmbã ne tõnd fãa zãnga tõnd tɩ maan wa Chine formation développement wɛɛngẽ ka yɩɩd kui pʋgẽ n wa. Yãmb na n mikame tɩ tõnd tẽngã na n kẽnga vitesse tõnd sẽn wat ka tɩ yaa gom zaal la tõnd ka tʋmd dĩnã tõe n gomdame la ka tõe n tʋm ye. Tõnd na n tɩ zãmsa tʋʋmdã meng be yãmb mi kooba wɛɛngẽ gʋʋlgã wɛɛngẽ teera fabrication wɛɛngẽ mam kẽnga bãmb ne nifrem tɩ yẽndame y le tara sorme n tõe tɩ tẽngã naab rãmb sãn sake tõnd tõe n yãaga tʋʋmdã tɩ tʋʋmdã tõog n kẽnga. Y barka rẽnd na n pʋʋsa monsieur Mohamed Congo barka bãmb yaa CASCABF sul taoor soaba bãmb la tõnd yã tɩ b ra sõs ne tõndo leebga yel zugu la kõ tɩ b tagsgo a yɛɛsa waoongã sẽn na n manege leebga tʋʋm to-to tõnd zamaana dẽnd d pʋʋsda kelgdbã fãa neb nins sẽn be b television wã taoore tɩ yaa zĩ-kãngã n na n tekd kibɛ wã bee wẽn-taasg laafɩ na n le paama taaba ne kibɛɛ taab yɛsa.